Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na wekada. O ni sarasara tiko mai qo, io, Viti FM Facebook Live. Right. Ni bula vinaka tale ga na wekada, o ni vakarogoci keitou tiko mai. Donu vinaka. Ena, io, vanua cava ga o sema tiko mai kina na Viti FM 92.2 FM. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, io, tiko ni siga nikua. Ka ni siga nikua. Nikua sa ika-29 ni siga. Io. O raica vakacava, o raica vakacava, o raica nomu kaloko. Io. Ni sa yacova sara tale ga qo na ono na kaloko. Sigalevu. Gone ni vakayakavi. Oi, vaka e lutu na yago i Ouch Mama. Ouch Lada, Ouch Lada. Qori o Ouch Junior. O koya e tauvimate, tauvimate o tamai Debora, io, e dua e wadruca sobu vakamalua na ketena, e. Sa dina, yavala, yavala na ketena. Oi. Bula vinaka Ouch, io, na vanua cava ga o sarasara tale tiko mai kina na yakavi nikua. Io. Au liaca sara niu sa mai dabe na Dredre Ga Mo Cegu na, io, yakavi nikua au sa raici taci. Io. Sa vaka e lutu na yago i Ouch. Warai, o koya e qiri yani vei au. Oi. Ouch. Tukuna o koya ni qai lai tovolea na noa. Vica kaloko, vica kaloko e qiri yani kina? Na mataka caca sara ga nikua. Tukuna o koya au sa na sini gole tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi. Io. Sega mada ga ni mai breakfast o koya. Io. Qai tukuna o koya na nomudrau qai ya, koya qai vei lai tovolea o koya na vola ni vuaka. Warai, keirau warai ni qai vata. Tukuna o koya ni drau a tovolea vata. Warai, warai, warai. Io, lai tovolea o koya na vola ni vuaka, sa qai vakila dina o koya na kena wadrega. Io. Tukuna o koya ni qai lai kania tu ga o koya na motoka makawa. Sega. A glue qori, a glue. E dua na motoka dau qai tiko, dau mai pick-taki koya tiko na yakavi. Io, drau dau vodo vata. Sega, keirau tei vodo vata. Io, okay. Au dau kauwai tiko vakalevu na motoka dau mai pick-taki koya tiko. Io. Iko raici koya i vei tua? I tuba. Oi. Io, na siga ya keirau a tekivu kei Ben. Tukuna Ben ni drau pick-taki ruarua. Io. Drau yadua ruarua na motoka. Sega, o yau sobu ga noqu taxi ga, oi, sa qai, okay, io, io. Au kauwai tiko na motoka dau mai pick-taki koya tiko ni private car. Private car. Io. Au sega mada ni macala. Qori beka ko na motoka ca ko tiko mai dela na masi. Ko tiko mai qo lako tani kena ua. Qori, qori. Vakabula tiko yani vei Ouch kevaka vakarorogo tiko mai Newtown, vinaka vakalevu sara. Vakarorogo tiko mai. Vakabula tale vei kemuni na draiva dau vakau lori. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, lomani motoka, right, na basi, na minibus. Suka tu na cakacaka i Rota Tamadralevu. O Tamadralevu ko na vata na mutani motoka. Wa, sa wara me saumi. Au qai ga ni tovata, au tu mai tovata na noa. Oi. Io, dua na soqoni ga vakavuvale. Tovata mai Logo? Sa qai tovata ga i tovata qo. Io, tovata qo. Au qai dabe ga yani, kida tale sa ia me dua na marama naita, marama ni Kadavu. Isa, au a vakarogoca toka mai na italanoa ni rakavi mai Ovalau. Isa. Oi, ni vakarogo tiko, au gole tu beka mai na minibus koya mai Nadi. Right. Me gole mai Suva, na noa vakabula tu yani vei marama naita. Au sa ga ni toro rawa na yacana. Io. Sa marama naita mada ga. Io. Vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu, na loma ni minibus. Right. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai loma ni basi. Donu vakavinaka. Loma ni taxi. Vei kemuni na marama tina. Right. Sa rairai tevu tiko mai qo na Amerikana, sa vakarau tu ni vakayakavi. Donu vinaka. Na yakavi nikua, sa curu yani qo rota. Io. Right. Sa raica vinaka sara ga o ta ni sa tevu tu na Amerikana. Io. Io. Sa cawa vinaka tu mai na kena ivakayakavi. Qai lai grog. Qai kana ka tale ko vei tinana tale gona, qai marau toka la na kei qo vakayakavi. Sa lai grog lako. Dua na marama ni sa lesu mai o koya qori na gunu yaqona na. Kua ni vakatakatara kena. Kua ni vakatakatara na kena. Right. Cava tale me kua ni caka vei koya? Sogo na katuba. Moce i tuba. Dua na marama i Mike, vakabula tiko mai na bogi. Io. Tukuna o koya ni draiva sobu tiko i Navua. Draiva sobu tiko, koya duadua. Au nanuma de draiva sobu tu i Cakau. Draiva sobu tu i Cakau, draiva sobu tu i Navua, ni yaco yani dua na bus stop i Kalokolevu se ra oso tu. Oi. Dua ni sara tu ga na porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Era nanuma era na tu i bus stop. De sa leqa beka tiko koya na levu ni nona dredre. Io. Kei na nona marautaka tiko koya na porokaramu. Io, na inaki ga ni porokaramu o ya me da dredre vaka. Io, sukusuku na job, e? O, io, dau tukuna na vuniwai ya. Na gauna iko dau dredre kina. Io. E kauta tani vei iko na stress. Io. Kauta tani vei iko so na mate, na vakanananu. Stress. So na ka iko dau, so na ka iko dau vakanananu tu. So na ka iko dau vakananuma tu ena bula qo. Right. Vakaosooso tu na vakasama. Dredre Ga Vakalevu. Ena kauta mai vei iko na bula vinaka. Sa cava, au sa lako. Sobo. Kila dua na ka na kena dau tarai au tu na baleta qo. Na noa au tu mai vale au rogoca tu na program qo. Io, io, io. Keitou vakarau sara tu me keitou lotu. Io. Sa tekivu na program. Io, dau lotu. E cava, e talanoa lako mai Taivesi. Talanoa ko vei noqu se qai curu ga mai na mataka lailai ko tu i tua. Io. Keitou sa vakarau lotu sara ga na noa. Sa tekivu na Dredre Ga Mo Cegu. Cegu na lotu. Na cava o qai cakava? Tukuna o koya, cegu mada na lotu. Io. Ka tu mada na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O ratou sa na Kalou, o ratou sa vosa kina. Tukuna o koya sa oti sara ga. O ratou na Kalou mai Vunibaka. A oti sara ga vakavinaka na lotu. Io. A oti sara ga vakavinaka na Dredre Ga Mo Cegu, tou sa qai lotu. Io. Au vaqo, i taci. Donu vinaka. E sini dau vaqo na lotu me liu tiko. E, au kaya, na neitou taleitaka na program na noa. Io. Keitou lai, marau mada ga da na qase tiko i vale. Io. Ni sa veisau nomu tubutubu ni lotu. Tukuna o koya, vakavinavinaka vakalevu na kena dau, na veivakamarautaki. Right, right, right. Ni ota tu mai na cakacaka. Tukuna o koya, vakakoya tiko, yago tu na noa lesu mai ya, e sotavi sara ga nona gagadre. Vakakoya tiko na nona? Vakakoya yago. Vakakoya tiko na nona ua. Qarauna tiko na nona ua vakaviti. Vinaka vakalevu, turaga kei na marama. Donu vakalevu. Qo na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM. Da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qo, keitou na qai lesuvi kemuni tale mai.